で、この地球は何のために作られたかと言いますと、今回、我々の宇宙の中で、in this whole universe, 達成できなかったあることがあります。There is certain thing we could not achieve in our universe. それが何かというと、What is that? この地球の中で愛というものを確立することです。That is to establish love on this earth. この我々が所属する宇宙というのは他にもたくさん宇宙があります。There are many universes, and then there is this universe where we are part of. That is one. ただイメージとして受け取ってもらえばいいんです。Only just accept it as an image. 一つの宇宙は So imagine there is one universe. だいたいそうですね、33万個ぐらいの銀河系が集まって一つの宇宙のグループを作る。There are about 1/3 of a million Milky Way system, and that's making the one universe together. こういうユニバースがたくさんあるんですが、And there are many universes like that. 我々が所属するユニバースは、But that one universe where we are part of, 実は2つあるんです。they are actually two. 一番最初にこの中の2つのユニバースを統合するということになりました。So it means these two universes had to be united to one. そしてこれを統合していくプロセスがですね、And the process of uniting these two universes これを完成させる、完全に統合して調和させ、and harmonize both and complete it to oneness. これが地球でそれが行われるためなんですね。And that has to be done on the earth. 地球は舞台なんです。The earth is actually a stage. でそこで、それを現実に行うアクターやアクトレスが人間なんです。And the actors and actresses who do that are us, human beings on the earth planet. この A も B も完全な宇宙ではありません。This A and this B are both not complete universes. 愛の量と愛という世界を完全な形で、コンプリートしていない。Because they both are not showing love in a complete form. で、一つの B の方、例えば A と B とあるとすると、Imagine we have A and B. Then が、これぐらいある。in the B universe we have that much portion of negativity. A は少し量が少ない。And in the A universe we have very small portion of negativity. A グループと B グループを足して、And A plus B, だいたい本当は半分ぐらいのネガティブの量になります。and then perhaps half is just filled with negativity. こうやって私たちの遺伝子は二重らせん構造になりました。And in this way, our genetic elements have been, received two spiral systems. で、こうして二元的な理想的な世界が生まれる。So we have a kind of a dual system in us, or dual world. で、この世界に所属するたくさんの他に、星があるんです。There are many other stars which belong to this world. その、種がですね、And the seed to that, 持った方々が今度この地球でそれを完成させたいと思って、and the people who had kind of seeds of that wanted to complete this subject on the Earth planet. で自分でエントリーしました。So they just volunteered, they've done the entry to that, applied. So we all have second numbers on our back. 宇宙にはたくさんの生命体、違った形、違った種類の生命体がたくさんある。And therefore, in the universe, there are all kinds of living beings. As a matter of fact, 彼らは一つの条件を述べました。they all have one condition. それはヒューマンというこの肉体を持つということです。
That is, one condition is to have this physical body called human. ところが本当の姿はすごい、とても皆さんの前に出たら皆さんとびっくりするような形を持った者たちも中にはおります。But some of them are really, you'd be terribly shocked if you would see them. しかし、Horrible appearance. 中にはその種がありますから。But among みんな、but we all carry certain seeds, therefore. お互いに顔はですね、いろいろ好みがいろいろあってもですね、人間ですね。And we might have, for instance, we all have different faces, but we are human beings. でも中には全然趣味が違う人がいます。But some are of totally different sort. 自分の恋人よりトカゲが好きという人。There are some people who say, "Oh, I love lizard more than my sweetheart." そういう人はですね、やはりその世界からやってきて。Such person has come from that kind of world. それはいいとか悪いとか全然関係ないんです。It has nothing to do with judgment, which is good or which is bad. 今回この地球でその愛のイベントをやるものに参加するといった仲間なんですね。We are all fellows who have come to the Earth planet to complete this love. We've come from various planets. はい。そしてですね、この2つの地球を統合するために、And in order to unite these and in order to unite these two universes, 人間の意識の中には、in the consciousness of human being, 物事を2つに割って考えるような癖が、there is a habit of looking at the matters into two sections. ところが我々地球人のプログラムはですね、As a matter of fact, the genetic program in us, Earth people, 全てが一つのものであるということです。as a matter of fact, everything is just one or oneness. 人々の意識観でその部分だけに焦点があると思います。According to the way of consciousness of a person, certain part only gets illuminated. だからなかなか人はこれを一つとして捉えられる。So people have actually difficulties to accept this as oneness. それでこの地球上でその愛というものを達成すると言いましたが、 Therefore, I was saying that the task is to achieve love on this Earth planet. しかし愛という言葉は大変魅力的な言葉です。 Love, that's a very attractive word. でも皆さんの中の愛ってどんな解釈でしょうか？ But how do you interpret love? What kind of concept do you have about love, each one of you? 男女の愛があります。 For instance, there is love between man and woman, 親子の愛、 and then parents and children, 人間関係の愛。 and love in human relationship in this way. どれが一番本当の愛なのかってなかなかわからない。It's not easy to find out what is a real love. 人間の頭ではその愛すらも2つに分けてどれが本当の愛だろうというふうに考える。In human head, we have the habit of thinking, what is true love? Even about love, we have this habit of thinking in two sections. What is true, what is not true. 愛というのは Love is 全てのものがつながっているという、全てのものがつながって一つであるというためのつながりなんです。 I is the connection. I is the connection that everything is oneness together. 皆さんが、人を好きになる I love you って言うでしょ。 So when you fall in love with someone or when you get fond of someone, you say, I love you. とか、ね、愛がすぐ冷めたとか言いません。But 愛が冷めるとか逃げるとか。and what about love cooling off or just escaped? この愛というのは何か品物のように増えたり減ったりするものだとみんな思ってませんか？ And so are we not thinking that love is something like getting big and getting smaller and less? そうじゃないです。I love you というのは When you say I love you, 私はあなたとつながっていますという意味です。 that means I am connected with you. という意味ですね。それはハワイでは何て言いますか？ How do you say? アロハでしょ。 In Hawaii they say Aloha. I love you です。つながってますよ。
I'm connected with どう you. いう意味かというと、最初に私たちの魂は最初同じところで作られましたよ。 So, as a matter of fact, in the beginning, our spirits, our souls were created at the same place. そして皆さんはそれぞれの魂が宇宙を旅して地球にやってきたんです。 And all your spirits have come all the way from far away from the universe to this planet. そして人々がいかにつながっているかということを知るためにです。 We've come all the way, you have come all the way to this Earth planet to find out how we are connected to each other. ところが物事を2つに分けてどちらかに所属しなければならないとかいう考えの場合にですね。 But when we try to think everything in two sections, and we have to decide if this is that or is that that. それは人間が作ったものですよ。 It's actually this section or partition was created by human way of thinking. この宇宙を作ったものには善も悪も何にもなかったんです。 In the way of universal creation, there was no such thing like good or bad, で、どれが正しいか正しくないか、 or correct and incorrect, そう、劣っているか優れているか、 inferior and excellent, 正義か不義か、 or justice and injustice, 被害者か加害者か、 or the one who gives the damage and the one who receives the damage. そういうものは全部人間の世界で作られた価値観だったのです。 They were all estimation, value system which were created in the human world. でもそれがなくては皆さんは生きていかれないと思っています。 But you think that you cannot live without these two partitions. 一回宇宙に行ってみてください。 But make a trip to the universe. 何にもないんですから。 There's nothing there. ね、方向指示器もない。 Not even the direction, no signboard, nothing. どっちへ行けという指示は何にもないんです。 No instruction in which direction you should go. はい。それで皆さんはどうしますか？もし何の指示もなかったらどう If しま there's す no か？ instruction, what are you going to do there? 自分で決めるでしょ？ You have to decide. そう。すべては自分で決める。 Yes, everything you decide.